adapke tum labang so tok so ke bang nang ko ke la ko no pinap la ke APHLC 8 foundation de lo kikim kerangani la se labang so kikim kerangani lo alir acham nang pinunje phansi kado we pantame phapon lo la pen non bahimia panelist ke phapon do ngeli pachini da ko prangsi ga ke hai sar jai katha retired IAS officer along with pantame studio lo ke phapen nang chitong do na pot along with deng pon lo pardon sir la pen adon thu do thulang ele tong long nang chitong don thu ake hai chandra singh inti katha alangli ke west card bang long pen lo la pen alangli non ke dobom lake wathat langsu LAC long abidi sarlo la pen ahurisi alangli abarim rapati ahabi ta alangli klemik lo la pen non bang ke alangli party nasi kemut lo la alangli pandami ke ran pon pot deng pon lo ake hai to tangte non bang ke uthot dam tu philo na la sa prang sin dia ke hai sarjai ka thar phansi apor pipon ko penap abaha phan lage APHLC foundation de Karbi Anglong elitum APHLC pate hem prek aphan ning ki thela kan ke kroy apan karjap thi batum itum along ri along pa an partame elitum akhe ren vernanji lapen law teng pen elitum ko pc tum phan rights nang pima la so kotha alangli non tak ahong jai long mate ra phan isi ki pachini ponji aphan se alang phan long apor pipon kado ko be korte injil ikmarli bongmarli atu ilitu inglong arat akhe cerai nangji karbi pendang lok inglong arat kedoan lapen khilonja okhomia atum kedoan lapen adivasi atum kedoan lapen gurkha atum kedoan elitum cerai nangji lapen elong le lapen ekhe cerai nangji pusi APHLC All Party Hill Leaders Conference surihini ra kreset kep aningkan arkoi ingkoi rai siarni seng lo labangso ke seng pen non anniversary pulatan te ningkan isi plengdet pen non batai ner kep ningkan ner kep pleng tang lo laso ningkan ner kep ke pleng alam apotsi nilitum pena borjan ko adim long nit adung long nit pen manja ada ba long nit pen mohong di jua ada halada borjan ko adim isia kapathua klam do hadak si cetong peti lasi kadawe ekheire nangji elong pat elong le elituma long le cekhang nangji pukama tha tum an mo esumar ekhei atum ekhei ke the thekia pan pukama tha tum an afan ke non APHLC long ke do tum tame do de lang atum tame alang litum afan an ka chuning rilo nang litum nang dun ikha hadak bang akaprek partia ke thia tum sonra ke chu ke jun ning hang anji la putakali derji itu mo bang ke itu make mang ke elong ri do vek nangji Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau ku do vek nangji lapen itu akhe do vek nangji buat election ke hai chor pan kali election le ha ingtung bulate lage non ke chia tom phan along dun ru hala tom phan da wang no nang tum ta nang tum ning hang ling dakta nang claim du not bulate lage election ma ngai det pu son si claim bom lo ni kan throk si kebra throk Karbi Anglong son si claim lo lapen pharuk krisir kebra phok kebra isianing kan ke Karbi atum bang pharong bong pen bang throk ner kep do hala Samson singing tike claim te kam ho da bang ki sita itu election si hai nang ji apot wa mat
ke je tame jat tame pangrong rapet nang pu matha bom amat non ke bang harong bong pen bang haro muluk ang bong pen karbiang long ar lu karbiatum non bang thom kera phovet lu arona ting pen ke karbiang long pu ki pu bom ite bang harong bong pen ong in nei sita bang phokerai si do nai non nge bang phokerai si avetet lo bang thom kera phovet lu ante Karbiang long kadilu aron penke non Karbiang long kapet do tugari kapet the ya pansi ne tum APHLC tum claim lo la pot sin ne litum ing long arra tum pan ansi ponchot no kilonjia o homia tum ne la ka fragment da do pot la tum manna pon lo adivasi tum da fragment da do pot pon lo gurkha tum da fragment la tum Nepali khuti pupudo alang litung claim lo grazing ground pula non grazing reserve pupi nike do ige la to mapot lo chai nong chelong ka kivi ke chai nong chelong ka pangreng ke la tum lok se aframan da ke claim ti karbia tum da claim ko kai tum kapre tum da claim te ma seta chai nong chelong ka pangreng pen lok si ahem ke chelang ko la tum si ke claim te si alang litum hanta litum rai nanji pulo na penke rai chot kali itum reng chot kali itum the nanji po phat si lamang so APHLC All Party Leaders Conference ke tiklo la pot si nang litum phat pena batay ner ke akatalon na bang pena APHLC ke cheng ke sengar ni katalon pena doji lagi pena boleh arkoi inkoi resila nang litung kado beta long nit adung borjan pu kapatu aklamalo nang litung nang dun petha pu si kado e phanta choning ri lo kardom Chalo sir, pena farman mate pena bawahan larda ko nang di pensi pachini ponlo athema pena lagi si langnam lo pulo tangte ilitum APHLC mate all party leader conference apan ke kroy la penan part ame kisi ningarong army busi puna koko athema ilitum la ningkan ner gap angmong ke claim ilitum workers la penan leaders atum ke duk kisung mane bange hem kan sam ke jang mana dolo mane bange la poson si kang chir ke langit awareness ke damolong la poson ke chipidu akeng kan ke dam an part ame la son si ing longar lok awareness pan ke dam kaya sar jai kathar pen japon si alang le ke chipidu la pen an part ame ilitum lakha ame la poson ke claim pon lot aron akar sik alam la poson ke than ki mum pon alang li pen joksi pini ongdum karbiang long chot kali ang tan loman tame nordis ang kang loman tame sik sidul poge chini pon urum muni tatum kasi alang ni pandame akiro paper pilo kasi pina babaha pan ke ilitum tato kabe kithe giding risonim so service at pulapen aklimang phartaman dame alira chamdang pidun pet poposi ninge thepen pothon nang letum khal pachini pon pulo kasi noni tumong nutlang akihai Chandra Singh ing tikatha alangli wathalang soyali silong abdi sarlo kasi alangli pandame non alangli hin pen ko pine kaning ji pon lu pusipu la salang ni function ni non apor bikon Ardom dilihin pen kaning di dun di ba ke than dun di ke kali devon se tame non ili kamalong APHLC Central Committee Presiden agai jai kathar alang li phan li ke sor di bangge non pinipinok mate non kiram tangan ingkan la rong atok anu KYC pu lang suala self help group along la pen ke kala ration card ka be tum ki do tum ta KYC aja ke jo aja ke nang ya ja ke nang men aja ke than nang di lang suala me sini ya pan sini utar list an than S90 pu alam sini so you do sini bang ke so you do ke la son mo tuning ke nam tang suri ni rain ko ra khon kan rong atok anu la BJP akan ke kora arak atau makan abang ke PMAY ku
ala hen su ki kim keron penang an ron dok keron tang sama kanan ki kim pi bom som kanan ta petang te non ning kan than ne lo intale ko sona kerap ko sona kam hon lo ke lang so bang sini li ke ka so yu du lam so Dok sarte ngani bangsi apor pi konsulo tan konje pan. là non hết alang li nang karju ration card along KYC KYC bulate know your customer no K pakai no ha Y ke your papan C ke customer papan know your customer a certificate ba a look a check la son ave tum han an ke ration card along la ave det lote amuni da to phan la hem ahum ke do an da to phan voter list pe namen than fg to alam non an klang la ke government na tum la BJP government tum si order nang ke li puta non alam nang klang ahok ma ahok hema anjini nelan setala RSS BJP tum ke arlo pensi claim joy diti ha pho bat an si munit tum chini diti ke cheng ko ke pereng mejir diti non athik thete KYC ke do tum an ke sang ake me long po bole na ni ye tu data the ake me ke me sang ador ke su ke so sang long po na ni ye tu rong ta the KYC ke do tum an ke na ni ye ke amar KYC ka ve tum an ke mo phi ke sang ake me ke li lo ake ban ake no ta long le put ko ka the la RSS bongo sela la pen BJP tum ge la tum ge chalak o arlo pen si claim joy ti la tum arlo pen si ki klim tum pina athik the la tum ge APHL si long da nang do dun tu yi me so ne claim tum ke setala ke arlo pen nang kham vui do na tum ban la tum mangi la sila ke phere me me alam lo neli aphrang pan da pulo election hot tribal atom phan karbi atum ke KYC ka vede ji non ta KYC ka vesi ke ong pon de ba khe tum mang ke chethan et popot bang KYC da dolam ya la tum mang ke aki bang khe tum mang ke che tum mang ke edum karbi la pen tribal tum mang vede ji adivasi tum da vede ji kironja omia tum da vede ji lapor la ke ahok seplang data the apen la anchot takali aphrang men na pubom lo nelita je nantum khajana pining ke 2026 lo ko 2026 an long le khajana P8 atu la pen electric bill non pining election for dok an P8 atu la tuma phan an si vote pe jok long chot ji puta order wang da the la pot la ke nang ili tum ka de ka cheri na ye tum lo ang non ke electric bill pr na ye le ben khajana pr na ye puta itum inglo ka ra ta tum ke du o a pi da mun de ji ang ye vote ke nang li tum phan vote nang pe jok long le de ji la son claim ji la ke che tum si ke che tum election ke che pe hai ji phan si la ke claim ke che tum man le election ke thur ji ke li da ke thur no da ka pa jo six schedule area pot ke che tum election thur no beta alang ni tum ka pi thur ji ke la amoyar bum ka ve tu hilia ling hilime ko tu la non BJP leader tu man ke hilia ling hilime to mangla la tum han ka pe hai ji phan along le thi thu deseta che kroi nun de ji phan kahit no kam arloso tu men kahit no kam le claim ara jisita papi deng de ji mesen po papi pu de atu ma phan la to phan si ka pe hai ya phan bon ipo la ke itu a society itu ma ham phang na ka pi vir ji phan la ke claim itu ma khay na pi vir ji phan la ke vote ka pi pi long le pen si la ke claim ko non ni tum arjulong singhason along ha ing long aju lang meglu tamo jirka in tierong wo phong tok bierong arthem lang sorong rang lang roi thomarong la pen ke lang beri ka thoyalong
lahir hui anta polling station pavidet lo athe ma ada kar bisai se ada lapor si polling station pavidet si dak long nit along Bengali atum along si la polling station wan pilak lo an ke alang litum ke wang nang ji kilometer phike brapo po ana ka hindu pen si akeng men si wang nang ji hapu ke gari dam de to war ta be hapu ke lake kar biak hai ka pi virya phan lo la bange se ta ke claim ke nil kar julong lage itum MP Omar Singh kiso se claim pusipu la an ke nitum arjudun long lo election office pen DC office pen arjudun long lo lai la lamba ke arlo pen si arjudun long non ke yok ta se than ke de ki se ta arlo pen arjulong lo la pen ha nitum le Singhason da dam si la salam arjudam long la son si la ta vote ka pi pidun long le detra itu ba khai ka pi vir ya pan se claim lo non KYC nang hi puta la son da thang lo vote ka pi pidun long le de ya pan la alang li kathar sang ho ki pualam ahok alam lo la ke ahok ne li ta arjulong pri lo la salam la si la ba me phere me lo itu kopi mai itu claim nang yi la pulo yo non kachi signal ko pulo mai itu claim ko ili tung ye jakong ta wi poisa jakong wi munit jakong bangge do itu bangke APHL sia lo bangke munit ke do itu lon ke itu poisa tangka se wi Kero bipar pilo la si ilitum la tribes atum angela pulo ilitum kar bijot kali ala kape ka tribes unta la son ajirding o pele dosta me hala aprang nang japon atuma bang lahai dokumen kado gawe tame che salam nahi ko hedi ke than bon atung hai o non ga chinya teng te lapen ke thai ka tume than busta me hala kar judu na tum da rom atum ta me ar jubu ye dia son do ko tu la si la son bang kali dia nang ko la si non la bang so mo ben jongali ki pu KYC pu especially la ke bank malom si ke la so opine akenan so do pulo dante dokumen tum chi pona ko gati voter card la pen parte la son isi Aadhaar card la pen pan card pula son ta hai po la si la son a dokumen nangji pula yo la si la son a dokumen aprang male do sitame tum kapin chong ba itum kar dia tum loge in hai go posi non aveliat betame non selam pona ko la si la ke dia de tum selam pon de pulo dante hai pan card hai ke selam non da unji dia tipin pe tum selam pon de lote la bangen ni sempo mo la pen tum un de pula make ta alam kisung ke laluti poisa tangka ke dua tum ke selam thek dat poti kala non ke wang ni nak salam ya pan ke wang ye don aja kong awi tu mangke la hello ma tha disung ke non posisi Singhason pen dia kilometer phike ra pho akeng ben wang si pan card na che salam ni pu ko pulo ko nat ma salam nahi ta lang ni tum chini de ji KYC ko nat ma ko PC salam nahi ma ta chini de ji chini de ji aja kong da de ji aja kong ka ve bang ja semen ke ka chini ne bang bang ko mani rab dun de ji itum ta rab dun thek po se ta itum ta ke rab dun je tum da poisa ve de lo la bang si adam ni sung kisung to man papi sung mu chot ya pan se le ke claim lo la ke to akhiro pipar pilo lasi kalang lo isi pen lang nam lo pulo tente kawe atung man se ason nang hangti dokumen pono majak pono hedi non kasik sakela pulo romalon tame voter list kawe atung ta do la pen non la hai kona no makaslam nai buta kachini ni nasi non la computer dukan long sinam nang po kono da bang ala tum kasalam ji website pipini do da computer long setam pen lang li posong si la tangka bang kidang nang ko tila to ma aku hala putame di esona putame mane lason le puande nang tum KYC ration card ke to tum KYC abete sangan pipe moson de la leson seta non ke sangat tanang pipe voter list pen nang men than e jipo bang ko pu alam lo lage lage illegal lo lage lo ten ta che ton te ke lage kala aku pu ana je ke ding sang entang bom ke KYC PC account ke dulan amuni mahang ka chini lak le arjeta hala fair price shop ke jor tum tak noyo a hoken te
Amohoran na khang. Amohor sini adlo. Khang tang et. Khang dang et la photo do dang et lo. Kopi si apra sohita aprang man da entang bom lo. Kopi si non KYC na lang ada. KYC ke bank long si nang ke. Kopi lo ration card long KYC account na do. Kopi lo KYC account voter list long kam nang do. Neli ke chini lo lage RSS bongko sena BJP tungge lage Manusmriti ben si ke claim pu neli ni ye bom lo mati. Manusmriti long ke la tribal atum shudra tum tribal la pen dum ke hey hui tum ke la tum ke thang ta power avidan ni jakong avidan ni pu ke la tum ke akang dei ne kam kasaur kam bang apai khana ke ven lai hu akam si pe claim nang ji pen ya la da ke pu la so no pot lo an tan tum rat ang nu chulong le nang tum hem da avidan nahi pu kan de property avidan hompoti avidan nahi pu kan de hem ke hompoti lu kan de la si hem da avidan nahi pu kan de la pu si hem ko pa la si mo pen nang li nang pu lo kathar sang mo ning ye lo hem so bang ron o lo amat pe tang de non ke je plan go bang ke hem so ki pi la pen ke hala loan ki pi la an ke la ke ari lo la ke arosi lo la ke ari lo ke kok ya panjot la ke tang det lo te hem ki kim da tang det lo te kok nu dak ko ben ti di la si pe tang det bi kok Mane non itip ta achingya teng lo nang ke la so hem so na ka pi pos da vote nang pi ban nang pi oi kam an ke la vote nang pi det an si na pe tang pi pu bule pu an ke la te pe tang te ako election nang le thule po mati district autonomous council election hala petang dia nang pipo nang petang pipo pu bombo lag ari ke kok lo lagi BJP lo ko pe governang ke che to man ning ke hang ka pe hai ji amune da to man pa pe hai lo verna ai ke che to man ning ke hang ling kam klem long po bo an lagi akola non nang than lo hala hem su ka petang te ko hedi hem su petang ti chorli lo KSA do man da lo la lam ding atowar lam ding ke dam atowar KSA ahem lang non jo bang ne kuti sinang pilo pulo ange ke long apa da jahat nge ciru lo ka sorni ke deng do nut ke kuti si akagos ke deng do nut amat bang kimpi manon petang de tang de no de la tu man kok no da ko ken de la je petang de la tu man ke la ki kimpi an ke la ke petang ke lu lagi la KSA do man ta la ka binong ke la portion bulo mele chinia teng ke la munit aning hedi ho la son illegal pen hedi isi la son carry po mane pachu bai po bai ke bai hedi ho bai ida hedi mane next ke non ke bang tulang mane son people la son claim people sida me non bang ke na ni tumala son claim pinamu ami non ke la ke illegal mane sa son kalang lage coercion pula lage kokul mo kachinek lo arling lo ma kachinek lo lage la sinon neli son ala non ne ke pa from lang asamis pen ingraji pen ni ye nang ko ye ra kong ho neli ate mai li tum long ke asamis atum taduk la pen ke ingraji thek chok atum taduk karbi alam nang thek dun dia atum taduk lasi ami APHLC 2019 not স্থাপন কৰিলো এতিয়া 8 বছৰ হৈছে কাইলৈ জানুৱাৰী 21 তাৰিখত আমাৰ স্থাপন কৰাৰ দিন বুলি এনিভাৰ্সাৰী হিচাপে আমি পালন কৰিম মাঞ্জা আৰু লংনিতৰ মাজত এটা ঠাইত বৰজান বুলি আছে বৰজান এটা ফুটবল ফিল্ড আছে প্লেগ্ৰাউণ্ড আছে তাতেহে খেলপথাৰ আছে তাতে আমি এই প্ৰগ্ৰামটো কৰিম আপোনালোকক সকলোৱে আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছো আপোনালোকে কাইণ্ডলি আমাক যোগ দিলে আমাৰ লগত যোগ দি আমি
ৰাজ্যক দেখুৱাব পাৰিলে আৰু আমাৰ আনন্দটো আমি দেখুৱাব পাৰিলে বহুত ভাল হ'ব বুলি আশা কৰি আপোনালোকক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। ইংৰাজীটো ক'বলৈ ইচ্ছা আছে কাৰণ অসমীয়া নজনা মানুহ আছে। আমাৰ APHRCত কাৰ্বিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান ট্ৰাইবছ মানুহ আছে 10টা মান ট্ৰাইবছ আছে। খাচী, গাৰো, ৰেংমা নাগা, কুকি, থাডো, মাৰ, জিমি নাগা, ডিমাচা, বড়ো, গোৰ্খা, নাগা যিমান ট্ৰাইবছ আছে আৰু আমৰি কাৰ্বি সকলোৱে আমাৰ লগত আছে আৰু ঠেঙাল কছাৰী, মেচ কছাৰী তেওঁলোকো আমাৰ লগত আছে। সেইকাৰণে মই ইংৰাজীতে এটা ক'ব খুজিছোঁ যে APHRC was founded on 2019 January 21. Tomorrow, January 21, 2026 will be the 8th anniversary. It will be celebrated at Borjan in a place called Borjan. It is between Manja and Longnit on the national highway. In APHRC, we have all tribes of Northeast India are in APHRC, and also indigenous Assamese people are also with us, and Adivasi people, Munda, Kharia, Sauntal, they are also with us, and Gurkha people are also with us. Therefore, we invite you to join us in our simple celebration. APHRC is not a rich party, it is a very poor party. Monetarily, financially we are very poor, but population, numbers of people, we are very rich and strong. We have many people. Most of the tribes people are with us, and most of the indigenous Assamese, Gurkha and Adivasis are with us. Therefore, we are proud to say that we are poor in finance but rich in man and rich in human being. Not only man but women also. Women should not be offended when we all say men. So I am saying that men and women of all the tribes people and indigenous Assamese and Gurkha and Adivasis, they are all with us. Therefore, you please join us in our humble but happy celebration tomorrow at Borjan in a place between Manja and Longnit on the national highway. Thank you. Non accord all policy in talks on 60 the Constitution of India and autonomous state 530 episode long. Kachopapon akai sarjai kathar and part of me wathalang sa LC mate West Card yang long kanai sitong dun akai Chandra Singh ti kathar alang li bidi sarlo asalang tum bahini mandame non ada papor nga sitong dun thega podang to mana kiru paper pilo la pe non nili kachuni ligan tung galang no nangkelang dun viewers to phan and part of me APHLC mate khelong ri phan kaching hon Karbi lapenta apreka traps tum do an pandami chuni nilo nang tum share monika an part me nilo tum channel lo tamena tum follow tunika atheba ning thebolo ilitum duk jata hai setame ilitum kachini jongse chini da lopote tum dukti athe ki duk pe na ki duk aphan mote gyan si themu polo ilitum gyan do koplo polo tan te ilitum ke plangana sosialo bosini ang itong mga chini pono labang so dokso bangke non lapon si kantong lo kado we pantan nakilang nun pan tami ningarong pen ang itong pan churros ini itong labang so dokso bangke ington pan kadong